Къостайы фыды афтӕ тынг ӕрымысыди, ӕмӕ йӕм Дзӕуджыхъӕуӕй Кубаньмӕ, ныры Краснодармӕ сусӕгӕй алыгъди. Дзӕуджыхъӕуы гимназӕй фӕхаудта, ӕмӕ йӕ Леуан тыххӕй ӕмӕ амӕлттӕй райсын кодта Калажинскы училищемӕ. Уӕдӕ Къостайы тыххӕй ныры скъоладзауты тасмӕ цы зонынц, уый ныртӕккӕ сбӕрӕг кӕндзыстӕм ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ кӕй фехъусдзыстӕм, ууыл. Уымӕн ӕмӕ нӕ уазджытӕ сты ӕрвылазон конкурс Иры фидӕн уӕлахиздзаутӕ Акъоты Кристинӕ, Билаонты Аннӕ ӕмӕ сӕ хъомылгӕнӕг Бибайты Ларисӕ. Ӕгас нӕм цӕут! Скъоладзаутӕ дӕр нӕ, фӕлӕ кӕй изӕри хорзӕхтӕ уӕд. Уӕ хъомылгӕнӕгмӕ куыд фӕдзурут, уӕ ахуыргӕнӕгмӕ? Лариса Владимировна. Мӕм арӕх фӕдзурут? Мӕ цас уарзут? Бирӕ ӕви гыццыл? Так, уый бирӕ ды та? Ды дӕр ӕй уарзыс? Ӕвӕццӕгӕн мӕ тынг уӕздан дӕ. Уӕздан дӕ? Абон не ппӕт дӕр бӕрӕг кӕнӕм диссаджы дзӕбӕх бӕрӕгбон. Уый баст у Къостайы сфӕлдыстадимӕ. Хетӕгкаты Къостайы ном ын зонгӕ у? Чи у уӕдӕ? Чи у Хетӕгкат? Къоста чи у? Хетӕгкати Къоста. Ирон? Ирон. Ирон ӕвзаг. Ирон финсӕг? Ирон финсӕг ма хузӕгӕнӕг. Мӕ цытӕ ныффыста? Исты ӕмдзӕвгӕтӕ дзы зонут? Зонут? Ӕртӕккӕ уӕдӕ мах тынг ӕхсызгонӕй ахондзыстӕм, цӕмӕй радзурат ӕмӕ нӕ базонгӕ кӕнат. Уыцы ӕмдзӕвгӕтимӕ мах цӕйӕр нӕ зонӕм, цы нӕ зонын ӕппындӕр. Ӕмӕ мӕ фӕнды фехъусын. Хорз? Хӕдзары иронау фӕдзурут, дыгуронау ӕви уырыссагау? Дигоронау фӕдздзоритӕ ӕви уруссагау фӕдздзоритӕ? Дигоронау? Дигоронау. Цы хорз у, Лариса, бузныг, тӕлмацгӕнӕг дӕр нӕ ис. Дигоронау? Бӕлвырд ӕви уырыссагау? Дигоронау ӕви уырыссагау? Садиккӕтӕ цавӕр ӕвзагыл фӕдзурут? Дигорон. Уым дӕр дигоронау? Мӕнӕ диссӕгтӕ. Хорз адӕм, чызджыты нал ӕфсӕрм кӕндзыстӕм. Чызджытӕ, абон кӕй саккаг кодтат, стӕй уыцы диссаджы ерысты уӕлахиздзаутӕ кӕй стут, уый тыххӕй нӕ не сфӕлдыстадон къорды номӕй иу гыццыл лӕвӕрттӕ. Адон сты Къостайы нывтӕ, риуыл кӕнгӕ сты ӕмӕ сӕ фарнимӕ фӕдарут, хӕцут. Уый дӕуӕн, уый та дӕуӕн. Арфӕ кӕнын. Арфӕгонд уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Йе рчызджытӕ сымах хонӕм, цӕмӕй уӕхи бацӕттӕ кӕнат. Ардыгӕй, ардыгӕй, нӕ, зӕгъынц ардыгӕй хуыздӕр уыдзӕнис. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд цӕттӕ стут ер? Мӕн ам слӕуут, уӕд уӕд иугай дӕр, иугай, иугай, иугай. Табуафси дӕ хорз. Табуафси, Кристина. Наря хаулауй на хуӕнхти, Оми райгурдӕй Къоста, Иристонбӕл алӕмӕти уадзимистӕ ниффинста, ниццагъта нин ӕ фӕндурӕй, ирон фӕндурӕй Къоста, низзардта нин фӕлмӕн къурӕй, нӕ Иристон игъуста. Цӕрӕнбон бирӕ арфӕгонд у. Ӕртӕ рӕдыд абарси. Ӕмдзӕвгӕ? Ӕмдзӕвгӕ Фыдуаг. Фыдуаг. Ниффинста Хетӕгкати Къоста. О, цъиусур, ма мӕм дзур, о, рувас! Мама мож. О, рувас, мама уас, хуысгӕ ма кӕны. О, цӕргӕс, ма мӕм кӕс. О, тӕрхъус, ма мӕм хъус. Кӕрдзын. Кӕрдзынау кӕуын. Арфӕгонд уыд дӕр дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Лариса, мах уын зӕгъӕм бирӕ ӕнтыстытӕ. Ӕнцон нӕу сывӕллӕттимӕ кусын. Ӕнцон нӕу сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕйы мадӕлон ӕвзагы цӕмӕй дзурой, цӕмӕй хъуыды кӕной, цӕмӕй цыдӕриддӕр сӕ царды ис, уый цӕуа ӕрмӕстдӕр ирон фарн, ирон ӕгъдауимӕ. Ӕнцон дын нӕу, ӕвӕццӕгӕн. Сабитӕ хӕдзары фылдӕр дыгуронау дзурынц ӕви уырыссагау? Куыд у? Ӕрдын куыд зӕгъон, Казбек, кӕд ӕмбӕлы дигоронау дзордзӕн, мӕнӕн дигоронау ӕнцондӕрӕй. Махмӕ нур мадӕлон ӕвзаг хӕдзари уотӕ ахид нӕбал игъусуй махмӕ дӕр дигорон ӕвзаг. Ма нӕ рӕвдауӕндӕтти ма не скъолати мах архайӕн, Цӕмӕй иронхи бунати ма уа нӕ мадӕлон ӕвзаг. Ма сувӕллӕнттӕн еуей туххӕн зиндӕрӕй дзорун дигоронау. Уой туххӕн ӕма хӕдзари медӕги, хӕдзар бийнонти хсӕн ку нӕ дзорунцӕ дигоронау, уотӕ дӕр зин ӕй. Ма берӕ хӕттити берӕ дзурдтӕ нӕ фӕллӕдӕрунцӕ дигоронау. Ма архайӕн, мӕнӕ хъӕбӕр устур арфӕ кӕнун наци Иры фидӕн ка ргъуди кодта аци конкурс мӕмӕ гӕсгӕ цӕмӕн искодтонцӕ, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг иронхи бунати ма уа, гъе туххӕн. Цуппар анзи уже айӕй аци конкурс Иры фидӕн. Мӕмӕ гӕсгӕ ма уым фӕууй си еухан сувӕллӕттӕ, еухан курдиатгин сувӕллӕнттӕ си фӕууй. Ма адӕймаг цӕмӕдесӕй сӕмӕ кӕсгӕ адӕймаг байзайуй. Ма мах сувӕллӕнттӕ дӕр фиццаг бунӕттӕ ниййахӕстонцӕ дууӕ номинаций, кӕстӕр къуари номинаций, аба хестӕр къуари номинаций фиццаг бунат ниййахӕстан, дигорон ӕвзагбӕл радзурдтонцӕ хъӕбӕр рӕсугъд ӕмдзӕвгитӕ. Еу хатт дӕр ма арфӕ кӕнун аци конкурс Ири фидӕн ка ргъуди кодта, гъе уой. Цӕрӕнбон бирӕ, бирӕ ма фӕцӕрӕт уыцы конкурс, Лариса, дӕуӕн стыр бузныг. Зӕгъдзыстӕм ма, дӕ куыстӕй циндзинад ӕрхастай, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕн нӕ, фӕлӕ зӕрдӕ цыма раст хурварс абадти, афтӕ батавта уыцы цау. Ӕмӕ ма ды, стӕй дӕ хуызӕн хъомылгӕнинӕгтӕ, хъомылгӕнджытӕ чи ис, чи тауы сабиты зӕрдӕйы уарзондзинад мадӕлон ӕвзагмӕ, уыдонӕн стыр бузныг. Стӕй мӕнӕ нӕ гыццыл чызджытӕм ма иу лӕвар, диссаджы мультфильм «Кӕмӕн цы?» Бакӕсӕм ӕм? Бакӕсӕм. Алы куыстӕн рад. Дзидзидайӕн мад. Хорз фыййауӕн фос. Бирӕ фосӕн хос. Хоркӕндӕн зад. Хорхӕрдӕн кад. Рӕдыдӕн барст. Хорз зӕрдӕйӕн уарзт. Рагон мастӕн тад. Загъдкъахӕгӕн над. Магусайӕн цӕф. Цырд лӕппуйӕн